DRPS2. Kikita diabetic retinopathy. Kat kimasansan na problema iti mata kadag iti adda diabetes na. Nuna nga ito ti level ti asukar iti dara, kat mangrugi ti sakit iti retina. Ti diabetic retinopathy kat mabalin amang perdi kadag iti buwa ang mata. No saan masigod? Mabalin da ito yung agtunda iti nakapsot a panagkita when no panakabulag. Ti macular edema mat kat may isa komplikasyon ti diabetic retinopathy. Ang mapasamak na dalikido ang astrop at si macula. Si central labagi ti retina ang responsable para ti detalyado ang panagkita. Ti macular edema kat mabalin namang perdi ti panagkita iti maysa wenudua ang mata. Dahito iti kadwa na rason ti panakabulag karagiti tao na daan iti diabetic retinopathy. Ti mat katarak wenu katarata kat may isa akong disyon ti lente ti mata. Dahito ito tumulong para iti panagtultuloy a panagkita a nasayaan. Babaan iti lawag nga itdan ti retina. Ti katarata kat mabalin amang perdi iti panagkita. Glare, nakapsot a panagkita iti radii, kan sabsabali pa'y akulor ti panbanag. Nang runa kadagiti tattao nga daan iti diabetes. DRPS2. Kat magatang kadagiti Mercury Drugstore. Lazada, can Shopee online.